naʻe fakahoko ʻe he kiʻi kulupu fakaʻosi ko eni ʻo e mau kōmiti. Naʻa mau vahevahe ki ai hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Maile. Pea ʻoku ou tuku pē faingamālie ko eni ki ha taha mei he kulupu hono tolu, Tupouʻahau, kae ʻumaʻā Metelaine pea mo Meliani. Kātaki ha taha ke lava mai ke fakahoko ʻa e fatongia ko eni. Ko e ʻuhinga ke fakaaʻu ki he Taʻahine Fakalangilangi ʻa e ʻuhinga mo e kiʻi ouau makehe ko eni ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e kau fakaafe. Mālō ʻaupito. Ke tulou mo e lupe he taua, mo e laione ʻi Malaʻekula. Ka halahalea kuo hūfanga he kolosi he ʻakau fakalava. Taʻahine Fakalangilangi, ʻoku mau houngaʻia mo kau he fakafetaʻi mo e hākahaka he langi kuo tau, he tau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ni, ʻa e taʻu 100 ʻo e senituli. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ʻoku mau kau ʻi he konga hono tolu, ko e 2026 mo e kahaʻu. Ka ʻi heʻemau fakakaukau ne faingataʻa, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he 2026, ko e māhina pē eni ʻe tolu. ʻI he anga ʻemau fakakaukau, ne mau sio ki ʻĒsia mo e fakalakalaka, ki ʻAmelika, tautefito ki he Pasifiki mo Tonga ni. ʻO mau fai ai ha fakakaukau, ʻo fakatatau ki he ngaahi kaveinga mo e taumuʻa kuo fokotuʻu ki ai e ʻapiako mo e kaveinga ʻo e senituli, ʻa e fakafetaʻi, ʻa e tukupā, mo e fakahōifua. Naʻe fai ha pōtalanoa ke mau hanga ʻo faʻu ha kupesi ʻo fakatatau ki he fale lalava, he ʻoku hanga ʻe he lalava ʻo fakafehoanaki ʻa e ngaahi afo, ʻo ne hanga faʻu ha makatuʻunga ʻoku māʻolunga mo mahuʻinga. Ko e kupesi, ko e ʻuluaki kupesi, ko e fata ʻo Tuʻi Tonga, ʻa e Tuʻi Tonga, naʻe kamata mei Hahake Taʻahine. ʻA ia ʻoku ke takai fala ki ai, tulou atu. Pea ʻi he fale ia ʻo Tamale. Ne mau lele leva kia Tamale, fakafetaʻi ʻoku ʻi heni e kiʻi motuʻa, ʻo fai ʻa e kole ki ai. ʻOku ʻikai ke mau laveʻi, ko e fatongia ʻoku faingataʻa. Ko e kafa ke kumi, ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi sēniti. Ko e fuʻu niu ke tā, mau uitou kātoa. ʻI he angaʻofa siʻoku tuongaʻane ko eni, ne ne fai kotoa ke lava ʻa e kaveinga ʻo e senituli, mo e anga homau loto, mo ʻemau hikihiki tama ʻi he taʻahine ko Queen Sālote. Pea kuo fai ai ʻa e lalava ʻo e fuofua kupesi maʻa e kolisi, pea ko e fakamanatu e senituli ʻa e kolisi ko Queen Sālote ʻi he taʻu 100 ko eni, ʻaki ʻa e lalava kuo fakahuafa ʻe he taʻahine kuini lolotonga, ka ko e ako tutuku, ko e palesiteni fakakātoa ʻo e kolisi tutuku. Ko e fakafetaʻi ʻo e kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻoku ou kole atu kia Tupouʻahau Tauʻaika mo Meliʻani Mataele ke mo kātaki hake ki hē. Kae kole fiematamuʻa atu ki he taʻahine ke ke kātaki ʻo meʻa ange ke tatala ʻa e fuofua lalava mo e kupesi kuo fakaʻilongaʻaki ʻa e senituli ʻe he Mafua Ola Tuha Kuonga ki he 2026. Mālō. Hangē ko ia kuo fakahoko mai ʻe Madeline Fifita Kakala. Laumālie lelei ʻa e taʻahine High Commissioner ʻa Tonga ki Pilitānia. Taʻi mai ʻa e kiʻi ʻunga. ʻIo, ko e houa ni ia. Ko e lalava, ko e lalava eni. Fakafetaʻi. Ko e tōtō atu ʻa e lalava. Fakafetaʻi ʻa e maʻu koloa. Mou meʻa kotoa hake pē, Ko e fofonga ē ʻo e kupesi, fakafetaʻi ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ki he senituli. Ko e konga hono ua Taʻahine, fakamolemole pē, ko ʻetau kiʻi kātoanga ke tau fiefia, pe ko ʻetau fakavaveʻi ke tau meʻa ki fē. Tulou. Ko e punake, ko e konga ia ʻe taha ʻo e contemporary art. Pea ʻoku mau focus pē ki he taʻanga ʻa e kolisi, ko e tala ʻo Loʻau. ʻA ia naʻe faʻu ia he kiʻi motuʻa, ko Peni Tutuʻila Malupō, mei he kiʻi motu ko ʻUiha. Ko e fakahisitōlia ʻoku mau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e punake ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he taʻu ʻe 80 ko eni, ko hono lava ke liliu fakapilitānia ʻo e Loʻau, ʻo e tala ʻa Loʻau, ke fakamanatu ʻaki ʻa e senituli. I would like to say this in English because we have been translating the Tala ʻo Loʻau, or the chiefly fragrant garland of the Loʻau tradition. Well, the chiefly fragrant garland is the name of the file that this punake put all his work into it. And his name is Peni Tutuʻila Malupō from the island of ʻUiha, Haʻapai. So it says like this: Leave the tradition of Loʻau to both cover chiefs of the ground. My dear mind drifts in vain, seeking healing solace of heart wounded by memories. With today's petal unfold. Lady smiting upon the thigh, longing drifting to and fro. For Hikuleʻo and her temple, and the power of Faimālie, to exalt all the ones that once was the place of the blood tavake. Nafualu moved on to Toloa, with stride advancing the way ahead, seeking higher ground to suit the age, but I remained to cut the gems. In the junction of Nukuʻalofa, assembly of the chiefly fragrances. Pilolevu and Siuʻilikutapu, ua lulu bearing, chance racing, encircled from left and right, yet leave me the heart of the path. If a task is cast, says it, then I hark back to its honored right. The chorus. Tides have risen, the land meets the sea. Walking the paths of Matafonua, alas, inspired warmth fills my soul. Presenting highest treasure in naming, my dear fragrant Manulua waist garland, left as my firm stronghold. And that is the translation ever first of the Tala ʻo Loʻau, or the sitting dancing of the Queen Sālote College. Ko e fakamanatu ia ki he taʻu 80 ʻo e hoko ʻa e punake laulōtaha naʻe fili ʻe he Laʻā kuo Ungafonua, kuo ne tōtōfā ʻi Malaʻekula, ke hoko ko e punake ʻa e kolisi. Pea ko hono fakaʻosi ko e art, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻaati ʻa e tokotaha Kolisi ko Kuini Sālote, ko Sinisia Mone Taumoepeau. Pea mo e ngaahi mafua ola ʻa e ngaahi manava ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia ʻoku display ia ʻi heʻemau exhibition he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu Taʻahine, ko e faingamālie eni ke fakakakato ai ʻa e ʻaʻahi ʻo e kiʻi ngāue ko eni ʻa e kulupu fakaʻosi. Pea toe fakaafeʻi atu ai pē ʻa e feituʻu na, pea mo e kau ʻaʻahi, ʻoku ou tui pē ʻoku mou meʻa mai ki he ngaahi pale ko eni ʻoku tuku. Ko e maau mai eni e ngaahi pale ke fai hono tuku ki he langi ʻapongipongi, ka ʻoku ngaahi ʻaki pē ngaahi meʻa fakatonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa palesitiki ia heni, ʻoku ngaahi ʻaki pē ʻa e ngaahi nāunau fakatonga kotoa pē, pea ko ia ai, ko e fakaafe ia, fakamolemole, meʻa atu pē ki he konga ko ē, pea hoko mai ai pē ki heni, hono meʻa ki he ngaahi pale ko eni, pea toki fakaʻosi leva e hoko atu ʻetau polokalama, mālō. Ko e taimi ni, ko e ʻaho fakafiefia moʻoni. Laumālie lelei pē ʻa e taʻahine ko ʻEiki Titilupe Fane Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō. Meʻa mai, ko e fale maka ko eni, ʻa ia ko e fakamanatu ia ʻo e taʻahine ko Kuini Sālote Tupou hono tolu. Naʻe ʻi ai e ngāue fakalelei ki ai, fakaʻofoʻofa ʻaupito, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻaliʻali ko ia ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi koloa ngaohiʻaki pē ʻa e ngaahi nāunau tuʻufonua, ko e ngaahi koloa pē ʻi Tonga ni. Fakaafeʻi ki ai ʻa e toenga ʻo e kau fakaafe, kae ʻumaʻā foki ʻa e toʻu ako ko eni ʻo e Loumaile 1981, 1987. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e vakai, koeʻuhi ko e ngaahi kafa, ko e ngaahi taʻovala, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono sīpinga nāunau fakatonga, fakatonga moʻoni. ʻOku ʻi ai e ʻaunoa, ko e ngaahi lālanga ko eni ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e fau, pea ʻoku fakahoko ʻa e lālanga ʻe kinautolu ʻa e ngaahi faʻē, ko kinautolu ʻa e ako tutuku. Ko e ngaahi taʻovala ʻoku ngāueʻaki ia ʻa e fau, ʻoku ʻi ai pē mo e taʻovala ʻi he ngaahi nāunau fakatonga, pea ʻoku fakalanu, tatau pē mo e kiekie, ʻa ia ko e houa ni ia ʻi he ʻapiako ʻAlu, ko e polokalama ʻoku fakahoko ʻe he toʻu ako ʻa e Loumaile, ko e taha ia ʻo e ngaahi polokalama ki he senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ko e ngaahi mataʻitofe mo hono sīpinga ko e table mat, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fakatātā ʻo e fonu, pea pehē foki ki he ngaahi kupesi, pea ʻoku tala ai ʻa e talanoa mo e hisitōlia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi taʻovala ko eni, ko e ngaahi taʻovala ia ngāueʻaki pē ʻa e nāunau ko ia ʻi he louʻakau fakatonga. Ko e ngaahi kafa ē. Fiefia ʻaupito e vakai. Ko e kato mosikaka. Fale fakamanatu ʻo Kuini Sālote, ʻa ia ʻoku hā ai Queen Sālote College. Ko e hangai eni ki he Malaʻekula ʻi Hala Vahakolo. Ko e loki tolu, ʻa ia ʻoku fakahoko ai ʻa e fakaʻaliʻali ko eni. Lahi ʻaupito pea mo e ngaahi koloa pē ʻa e fefine Tonga, fakahoko ʻaki hono ngaahi fatongia ʻi he ʻaho ʻo e kātoanga pe ko e hoko mai ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e fatongia ʻa e faʻē ke fakakakato ʻi ʻapi. Ko e haʻi fakamosikaka ē ʻo e ngaohi ʻo e kato, tatau pē ʻi hono kavei, kae ʻumaʻā foki ʻi he helu, ko e palātavake, pea ʻoku ʻi ai pea mo e fīfī ko eni ʻoku fakaʻaliʻali, fakataha pea mo e Loumaile. ʻOku mahuʻinga ke fai vakai ki he ngaahi koloa tuʻufonua ʻa Tonga ni, ka ʻoku tā taʻitaha ʻene toe ʻasi. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e toʻu ngāue ko ia ʻo e ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakakakato. ʻI he ngaahi tui ʻo e mosikaka, ka mahino pē ʻi he houa ko eni, pea mo e fakaʻaliʻali, ko e ngāueʻaki pē ʻa e kafa ke noʻonoʻo, ʻo ngaohiʻaki ʻa e ngaahi foʻi sei, pe ko e ī. Ko e fakaʻaliʻali kotoa ko eni. Ko e 2026, ko ʻene tuʻu ko ia ki he kahaʻu. Ngaahi fakaʻaliʻali ʻo e efiafi ni, fakamolemole kole atu ki he toʻu ako 81 87, ke Mou ʻunu mai leva pea mo ʻetau kiʻi ʻilo fakamokomoko, ke fai mo tukungamālie ia, ke ne lava pē ʻaʻahi, kuo tāpuakiʻi leva, kae hoko ʻetau fakameʻite. Tau tulituli pē. Fakafetaʻi e maʻu koloa ko e fakahikihiki. ʻAni Mataele. Pehē foki kia Tēpola Fonongaloa, ko hono tehina, pea mei he ʻEsiaola. ʻIo, ko tauhi ia ki he houʻeiki mei he Kolohea. Pea ʻoku mahino pē ʻa e fatongia ʻoku fakahoko pē ia ʻi he ngaahi ʻaho lahi mo e kātoanga ʻoku tauhi ia mei he Fale ʻo Ika mo e kāinga ko eni mei Holonga Vavaʻu ki he Fale ʻo e Tuʻi. Ka ko e fakaʻofoʻofa ko ē, hangē ko ia ʻoku hā ʻi he ngaahi ngāue ko eni. ʻOku fakaʻaliʻali ko ia ʻi he houa ni. Ngaahi tā valivali ko e ngaahi fakatātā. Hulu ni ai ʻa e ngaahi kupesi. ʻI ai pea mo e ngaahi koloa fefine Tonga ʻoku ngaohi ʻaki pē ia. Ko e ngaahi mataʻitofe, kae ʻumaʻā foki ʻa e kava, ʻi he sei, kae ʻumaʻā e table mats, ko e kato alu, ko e koloa ʻo e meʻa hinehina, ko e ī. ʻOku kau pē ai pea mo e ngaahi ʻata, ko kinautolu ʻa e kau muli naʻe hoko ko e kau faiako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, kae ʻumaʻā foki ko e kau puleako. Pea ʻi he 80 tupu, naʻe ʻi ai leva ʻa e faingamālie kuo taau ʻa kinautolu hotau kāinga Tonga naʻe teuʻi. Koeʻuhi ko e hoko atu hono tauhi mo e akoʻi mo hono lehilehiʻi ko ia ʻetau fānau ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Mei ai ki he 2026, ʻoku mahino ai ʻa e kei malava ʻi he ngaahi fatongia, ko e fatongia ia ʻo e fefine Tonga, ko e fefine kuo moʻui kakato ʻi hono teuteuʻi mo taau. Madeline Fifita Kakala. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi mahuʻinga ko ia e tala ʻo e fonua, mahuʻinga e ngaahi koloa, mahuʻinga hono ʻilo e ngaahi puipuituʻa, pea mo e ngāue ʻoku fakahoko ki hono fakatolonga ʻo e ngaahi koloa ko eni mo hono tauhi. Koeʻuhi ko e kahaʻu, 2026 ki he kahaʻu. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e ʻamanaki lelei kinautolu ʻa e fānau ʻo e kuonga ni, ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi tataki ʻe fakahoko kiate kinautolu. Koeʻuhi ko e ngaahi koloa ngāueʻaki ko eni ʻi he ngaahi ouau ʻo e fonua, ko e tokonaki kava ē. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa hono kato, ʻoku ʻi ai pea mo e ngeʻesi, ko e ipu kava, pea mo hono kumete. ʻIo, ko e ngaahi naunau faka-Tonga eni. Ko e kulutuma ē, ʻa ia ʻoku maʻu ia ʻi he funga fonua, pea ngāueʻaki ia ki hono taʻo, ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi teunga tauʻolunga pe ko e sisi kulutuma. ʻA ia ʻoku fakaʻaongaʻi ia ʻi he ngaahi faiva faka-Tonga. Ko e koloa he kie molū ʻoku lava ke tauhi, kae ʻumaʻā foki ʻa e foe. Ko e ngaahi koloa ia ʻa e Tonga ʻoku fakaʻaliʻali ko eni. Ngāue lahi eni, ko e ngāue ʻoku fakahoko ai ʻa e fefalalaʻaki. Ko e ʻomai ʻa e ngaahi koloa naʻe tauhi ʻo lauitaʻu pea tauhi ʻoku ʻi ai ʻa e founga koeʻuhi ke tolonga ʻa hono tauhi ʻo e ngaahi koloa ko eni. Pea ʻoku pehē ʻa e fiefia ʻa e toʻu ako ko eni ʻa e Loumaile, koeʻuhi ko e mahuʻingaʻia ki he polokalama ko eni ʻoku fakahoko ʻi he houa ni. Ko e polokalama hono fā ki he ʻuluaki ʻaho ʻo e kātoanga ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakaʻofoʻofa hono ngaahi tekiteki, fakaʻofoʻofa hono ngaahi kahoa kulutuma, hono sisi, kae ʻumaʻā foki ʻi he ngaahi taʻovala, pea mo e ngaahi nāunau fakatonga tokonaki ʻo e kava Tonga, pea mo e tānoʻa ʻa Hina. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e noʻonoʻo ko eni ʻo e sia ʻo e koloa ʻa e fefine Tonga, ʻo ngaohi ʻaki ia ʻa e taʻovala, pea ngaohi ʻaki ia ʻa e kiekie, ngaohi ʻaki ia ʻa e kafu. Ko e ngaahi nāunau ko e fanga kiʻi kumete iiki. Pea mo hono ngaahi fungani, matalaʻi lose ngaohi ʻaki e tofe, pehē foki ki hono fonofono ngaohi ʻaki ia ʻa e pueki. Ko e fakaʻofoʻofa atu. Mālō ʻa e kei pukepuke e tālāvefonua, pea mo e ngaahi koloa ko eni ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he fakaʻaliʻali ko ia ʻo e houa ni. ʻAmanaki foki ki he polokalama fakaʻosi ʻi he ʻaho ni, ki he kātoanga ko eni ʻo e senituli, ko e ʻuluaki ʻaho eni ʻi he ʻaho ʻe fā ʻe hokohoko atu ai ʻa ʻetau kau fakataha. ʻOku teuaki ʻa e pōlotu fakafetaʻi ofi nai ki he taimi 7 ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni. Hā foki he taimi ni ko e ngaahi tā tongitongi. Ko e ngaahi tā tongitongi ko eni ʻoku lava ke fakaʻaliʻali e houa ko eni. Kau ki ai pea mo e lālanga ʻo e ngaahi kato. ʻA ia ko e ngāue ʻoku fakahoko ʻe Sinisea Mone. Ko e toʻu ako ko eni ʻa e Loumaile ʻIui. Tau fakaafe, ko e taʻahine ko ē, fefine motuʻa ko ē naʻe muʻa ko ē tau poto ē, ko e star ia ʻemau toʻu ako he sipoti. Fefine ia ko Filaite Fakavā. Ko Fililaite Fakavā, moʻoni ʻaupito. Hono ngaahi lēkooti naʻe laui taʻu ʻa ʻene tuʻu ʻi he lēkooti ʻo e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Pea ʻi he ngaahi taʻu hokohoko mai ai. Naʻe sino pē mau mitieti ʻo aʻu ki he sinia. Pea mau toe maʻu kātoa pē ai e lele fuka ko ē ngaahi timi. Ko e taki ena ʻemau kau sipoti. Filaite Fakavā. ʻIo, Fililaite Fakavā ia, kali ko Mavaetangi. Ko e fiefia ka ko e fiefia. Fakafoki mai ko ia ʻa e ngaahi mētali mo e sila ʻo e ngaahi grades. Ko e kiʻi ʻunga ia. Ko e toʻu sipoti ia ʻo Fililaite Fakavā. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia mo e ʻakailangitau, ko e ʻaho pē ʻo e fiefia, taau pē ia ko e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fakakoloa ia ʻo e ʻaho. Ko e taʻahine ko ʻEiki Titilupe Fane Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō. ʻI ai ʻa e ngaahi pale ko eni ʻe fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻi he pongipongi ʻapongipongi na. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ngāueʻaki pē koloa ʻa e fonua. Ko e maka māpele, ʻa ia ko e tofe. Koloa ia ʻoku tuku mai ʻi he pale ko ia, ko e pale ʻa Nuʻusila. Tuku kehe ange ʻa Vavaʻu Lahi ia. Tofe ʻa Tāpi. ʻOku ʻi ai ʻa e pale mei he kau ako tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mei Fisi, pea mo ʻenau fakaʻilongaʻi ʻa e tō tau ʻa e fānau. ʻA ia ko Ko e puleako ʻo e kolisi, ko e faifekau Sela Latahi Lakepa. Ko e fakafofonga eni mei he fāmili ko ia Vakasiuola, ʻa ia ko Siosina, mo e fakamatala ʻo felāveʻi pea mo e pale, ʻa ia ko e tiuta mālōlō ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, Temaleti Vakasiuola, kei laumālie lelei pē. Pea ʻoku fakataipe ʻi he ngaahi vaka, ko e vaka kuo siu, kuo ola lelei. ʻA ia ʻoku ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi nāunau ʻo tautefito ki he toume, pea ʻoku foki ʻi he fala ʻoku ngāueʻaki ia ko e lā. Ko e fakafōtunga, ko e vaka kotoa pē, ko e vaka ʻe fā ʻi he pale taki taʻu ia ʻe 25 ki he vaka mo e hala fononga ʻi hono ngaahi kau peau, pea mo hono tāʻau. Ko e vaka eni ia, sekelitali ʻo e kautaha ako tutuku mei Nuʻusila, ʻa ia ko e pāua, ʻa e koloa ia ʻa Aotearoa. Ngāueʻaki ia ʻe he houʻeiki ako tutuku mei Nuʻusila ʻa ʻenau pale, pea mo e tā tongitongi. Ko hono fakasino mo fakahā, ko e koloa ia ʻa e kau ako tutuku ko eni. Mālō atu TJ e uiui mai matangi, kapau pē toe ʻi ai ha fasi ʻoku toe kiʻi vave ange, tō atu. Ko e fakaaliali ē ʻo e ngaahi pale. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e fetaʻaki, ko e loukie, ko e fau. Ngaahi pale eni ʻoku tuku mai ia mei he ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ko e fakamanatu. Koeʻuhi ko e faʻē, koeʻuhi ko e kolisi tutuku. Ko e fetaʻaki ko eni ʻoku ne fakasino mai ʻa e fakahā ʻo e manatu ʻofa ko e tōʻonga kuo fakahoko ki he loto fale ʻo e fāmili. Ko eni ia ʻoku hā ai e kaveinga ʻo e senituli, ko e fakafetaʻi, ko e fakahōifua, kae ʻumaʻā foki ʻa e tukufua, ko e tukupā. ʻA ia ko e fakamanatu ia ʻo Richard Last, ko e tamai kuo ne tō tau ʻi he fonongaʻanga. Mālō, mālō ʻa e poupou pea mo e fakahoko e polokalama fakamāfana. Ko e polokalama ʻoku ne fakamatala ki he uho ko ia ʻa e Tonga. ʻI hono koloa, ʻi hono nāunau, ʻoku fatu ʻaki ʻa e anga fakafonua, ko e anga fakaʻapaʻapa, ko e houngaʻia, ʻio, e ʻaho fakakoloa eni. Taau pē ia ke kamataʻi ʻaki ʻa e ngaahi polokalama lelei mo fungani ko eni ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Fono ki Hea Tuʻivai, ʻa ia ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e ngaahi foʻi lose ko eni ʻe 700 tupu, ʻa ia ʻoku ngaohi ʻaki ʻa e pale ko e fakamanatu ʻo ʻene faʻē kuo tō tau, ʻa e Ngataialupe Puloka Moala. Naʻe lave monū ai ʻa e fāmili, ko e teuʻi mei he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻInasi ai ʻi he ngaahi taʻu lahi. Taʻu lahi naʻe fakahoko ai ʻa e fatongia ko eni ʻi Vanuatu. Pea hangē ko ia ʻoku ʻinasi ai ʻi Tonga ni. Ko e Loumaile ia 8187. Ko kinautolu. Mālie, mālie. Ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Laumālie lelei e taʻahine fakalāngilangi. Fakafetaʻi. Taʻahine ko Titilupe, ʻEiki Titilupe Fane Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō. ʻI ai foki ʻa e toenga ʻo e polokalama ʻa e fakaʻaliʻali ʻoku fakahoko, Mafua Tuhaekuonga, ʻa ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi hisitōlia mo hono puipuituʻa ʻo e ngaahi ʻata mo e ngaahi koloa, pea ko e vakai ia ki he kuohili, kae siofaki he lolotonga koeʻuhi ko e kahaʻu. Toenga ʻo e ngaahi polokalama ʻe fakahoko mai pē ia ʻe fakataukei polokalama ʻOfa ki Haileni Taumoefolau Tolu. Ko e toʻu ako pē ia ʻo e Loumaile. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e nima meaʻa pea mo e fakafōtunga ʻi he ngaahi vakai ko ia ki he ngaahi pale. Fakamanatu, ʻa ia ʻe fakahoko hono fakatoka ki Moʻunga ʻi he ouau ʻi he pongipongi ʻapongipongi na. ʻI he lava ʻo e konga ko eni. Fakamālō atu ʻaupito Taʻahine Fakalāngilangi ʻi he lava e meʻa pea mo e ʻaʻahi ki he ngāue ʻa e tuʻunga finemātuʻa ko eni. Kuo lava he efiafi ni pea mo e ngaahi pale ʻa e ngaahi fāmili ʻoku ʻofa mai ʻaki ki he fatongia ʻi he tukupale ʻapongipongi. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu ki he toʻu ako pea mo e ʻilo hoʻatā ko eni ʻa e kiʻi ʻilo mokomoko hoʻatā ni, fakamolemole, ka mou lava mai ke fakahoko hano tāpuakiʻi. Pea ʻosi ko ia pea kole atu ki he ongo tamaiki, ongo kiʻi finemātuʻa ʻoku na fakahoko e tauʻolunga pea mo e kalapu holanga, fakamolemole ke mou lava mai ki loto ke fokotuʻutuʻu ko eni hili pē ʻa e tāpuakiʻi ʻo e kiʻi ʻilo mokomoko, pea fakahoko leva e kiʻi fakameʻite ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole pē ki he toʻu ako, kātaki ʻo ʻunuʻunu mai pea mo e meʻatokoni, mo e meʻaʻilo, ke tāpuakiʻi, kae hoko atu ʻetau polokalama ki heʻetau fakameʻite. Mālō. Let us pray. Almighty God, we are grateful for the gift of life, and we thank you for all the blessings that you have blessed us with. You pray that you bless the food we're about to receive for the nourishment of our bodies. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Mālō, mālō. Mālō, Faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Kole atu ki he ongo kiʻi finemātuʻa fakameʻite, mo e kalapu holanga, fakamolemole, mou lava mai leva ki loto ki heni ke, ko ʻetau taimi eni ke fai ha kiʻi fakaholo ʻilo. Taʻahine Fakalāngilangi, ko e kiʻi fakameʻite ʻoku taha pē, ko e foʻi tauʻolunga pē ʻoku fakahoko he ongo kiʻi finemātuʻa ko eni, ko e ongo kiʻi māhanga, ʻa e taha ʻo ʻemau kaungā ako, ka ko e takimuʻa ʻi heʻemau toʻu ako, ko ʻEleni Leveni Tevi, kuo ne mamaʻo atu. Ka ko e ongo kiʻi kaunanga ko ē ʻoku na fiefia ke na ō mai ʻo fai pē ha kiʻi ngāue ʻaonga ko ʻena manatu ʻofa ki heʻena fineʻeiki. Ko e ongo kiʻi māhanga ko eni, ko Lupehina ʻe Fangaʻoata Lorraine Marine Faunuku Tevi, pea mo Kakala Moʻonia ki he ʻapi ko Vila, Luisa Sela Fotu Tevi. Ko e kalapu holanga ʻoku nau loto lelei pē ke nau lava mai ʻo hivaʻi ʻa e hiva. Pea ko e fasi pea mo e langi tauʻolunga ʻoku tauʻolunga ki ai e ongo kiʻi kaunanga ko eni. Ko e langi tauʻolunga pē ʻo e Taʻahine Fakalāngilangi. ʻOfane Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō, ʻi he fakamanatu ʻo e taʻu 63 ʻo e Kolisi Kuini Sālote naʻe lolotonga mai mo ako ai ʻi he kolisi ʻi he 1989. Pea ko e fasi tauʻolunga ko eni, naʻe faʻu ia pea mo hivaʻi ʻe Tuʻimalakaho, pea mo Tangifetaua Koloamatangi, pea mo e kau hiva ʻa e ʻAmusia ʻa e ʻĀ. Ko ia ē, ʻi he efiafi ni, ʻoku fiefia ai pē ʻa e toʻu ako ko eni, pea mo e Kalapu Holanga, Leisia, kae ʻumaʻā Lincoln, ʻi he poupou ʻoku fai mai he efiafi ni ke fakahoko e kiʻi fatongia ko eni, ʻe he ongo kiʻi kaunanga ko eni. Kātaki mou pasipasi mai e kiʻi kaunanga ko eni. Ko e langi tauʻolunga, ko e langi tauʻolunga ʻo e feituʻu na fakalāngilangi, ko e Kuini Sālote fakatalutalu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e mau mālie mai ke fakahoko ʻa e fakameʻite ʻo e ʻaho. Pea ʻoku fakamolemole. Ko e, ʻio. Kātaki. Mālō kamata. Mau mālie ʻa e ongo fefine tauʻolunga. kuo pekia e faʻē ko eni ʻEleni Leveni Tevi, ka ʻoku fai e manatu ʻofa ki ai mei he fānau mo e toʻu ako. ʻO e efiafi ni. Mālō ʻaupito kia Lesia pea mo Lincoln mo e kalapu holanga he tokoni mo e poupou ki heʻetau fānau tama ko eni ʻo lava e fatongia ko ia. Lineti Fuka, ʻa ia ko e faifekau ia ʻo e ʻaho ni, pehē kia faifekau ko Losiale Lopakite Uasike Mone. Māmāloa mo e Loumaile mo Lepaola Bloomfield. Tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosiʻosi ʻo ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻIa ko e faingamālie ko eni, ko e hili ʻeku fakahohaʻa, ʻe fai atu ʻe he Palesiteni ʻo e Toʻu Ako ʻi Tonga ni, ʻOfamone Vaenuku, ʻa e lea fakamālō, pea ka hili ko ia, pea ʻe fakahoko leva ʻetau lotu tuku, pea fasi fakafonua. Ka kimuʻa pea tau hoko atu, Taʻahine Fakafalangilangi, ko e kiʻi kole ke ʻafeitaulalo e feituʻu na he hili ʻa e polokalama ke fai ha kiʻi ʻata mo e toʻu ako ko eni, nau fakaʻamu pē ke maʻu ha ʻata ʻi he senituli ke tauhi ko e manatu melie ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakafetaʻi maʻu koloa. Palesiteni ʻo e Toʻu Ako 8187, Loumaile, Kauikalilo, mo e Playfair Blue, ʻOfamone Vaenuku. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, lolotonga ʻeku fakahoko e lea fakamālō, kole ki he Loumaile ke fakamolemole tufa hake ʻa e fakamokomoko ʻo e kau fakaafe, kae fai atu ʻa e fakamālō. Fakatapu ki he Taʻehāmai, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kau kole atu ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kakato kuo aofaki mei muʻa. Kae ʻatā mo au ke fakafofongaʻi atu ʻa e toʻu ako ni ʻi he fakamālō loto hounga ki he feituʻu na. Fakamālō atu ʻEiki Titilupe Fane Tupou-Vavaʻu Tuita Tuʻivakanō, ko e fakafalangilangi ʻo e kiʻi polokalama tuʻa ko eni. Houngaʻia ki he Taʻahine ko Mele Tuʻihaʻangana, pea pehē ki he toʻu ako ni, ʻa e ʻafeitaulalo ʻa e feituʻu na, ka ke meʻa mai ʻo fai ʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange pē pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne foaki tāpuaki maʻau, pea mo fale, pea mo e fatongia mamafa kuo tuku ʻe Tupou, pea mo e Puleʻanga Tonga kiate koe. Fakamālō atu Taʻahine. Pehē ʻa e fepuke ʻa e faingamālie ko eni, ke fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō lahi ki he Kōmiti Pule ʻo e Kolisi Tutuku, ʻa ia ʻoku sea ai ʻa e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, ʻi he falala kuo fakahoko mai maʻa e kiʻi toʻu ako ni, koeʻuhi ke fakahoko ʻa e kiʻi polokalama Mafua ʻo e Kuonga 2026 ʻi he taʻu ko eni. Fakafetaʻi ʻa e maʻu koloa, fakafetaʻi ʻa e maʻu tāpuaki. Pehē ʻa e fakafofonga atu ʻa e fakamālō kia Maile Tonga, pea pehē ki he Kolisi Tutuku Hauaiʻi, koeʻuhi ko e ngaahi tokoni kotoa pē kuo fai mai ʻe Maile ki he polokalama ko eni, ko e moʻoni moʻoni, ka naʻe ʻikai ke kau mai ʻa Maile, ʻikai ke mau ʻilo pe fēfē ʻa e kiʻi polokalama ko eni. ʻI ai e fakamālō loto hounga ki he Kolisi Tutuku Hauaiʻi, pea mo e ngaahi tokoni fakaepaʻanga kotoa pē naʻe ʻomai koeʻuhi ko e kiʻi polokalama ko eni. ʻI ai e fakamālō lahi ki he ngaahi kautaha naʻa nau tokoni mai ʻi he feingaʻi ke fakaʻaliʻali ʻa e kiʻi polokalama ko eni, ki he Pixel Sign Tonga, Kalisiane Tatafu pea mo ʻene potungāue, pehē ki he Fililava Screen Printing, pehē kia ʻAni pea mo ʻene kiʻi kautaha Seiola, pea pehē ki he ngaahi kautaha kotoa pē naʻe fai ʻa e tokoni pea lava ʻa e ngaahi polokalama ko eni. ʻI ai ʻa e kau fakaʻaliʻali, pe ko e kau Tonga naʻa nau tokoni mai, ʻo kau ʻi he fakaʻaliʻali ko eni, ʻoatu ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e tokoni kotoa pē naʻa mou fai mai. Pea ʻa e fakamālō ki he kau hiva TTI, Save mo e kau hiva, fakamālō lahi ʻaupito hoʻomou poupou, pehē ki he kalapu Holanga, fakamālō ʻi he tokoni, pea mo e ngaahi poupou hono kotoa pē. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he kau kolisi tutuku kotoa pē, kuo mou meʻa ʻi haʻofanga ni. Palesiteni ako, pehē ki he puleako, Kolisi Lolotonga, mo e kau tiuta, fānau ako, fakamālō atu ʻi he ngaahi tokoni mo e poupou kotoa pē. ʻI ai ʻa e fakamālō lahi ki he kau mēmipa kotoa pē ʻo e Lomaile, kuo mou meʻa mai mei muli, fai ʻa e tokoni, pea pehē ki he kau mēmipa kotoa pē ʻi Tonga ni, fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamālō makehe ki he kōmiti Mafua ʻi he ngaahi tokoni hono kotoa pē. Pea mo e ngaahi fepoupouaki kotoa pē kuo tau fai ʻi he ʻaho ni, pea kuo ikuna e fatongia koeʻuhi ko ʻetau fekauʻaki. Fakamālō atu ki ha taha pē ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai e fakamālō tuʻa ni, Sola mo e Vūlangi, fakamālō atu ʻi he ngaahi tokoni hono kotoa pē, pehē ki he Letiō Tonga, ʻatā pea mo e Leʻo, fakamālō atu ʻi he ngaahi tokoni hono kotoa pē kuo fai mai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke aʻu atu ʻa e fakamālō, ʻoatu ʻa e fakamālō atu kiate koe ʻi he ngaahi tokoni hono kotoa pē. Fakatauange pea mo e ʻOtua Māfimafi, ke ne foaki tāpuaki maʻa kimoutolu hono kotoa pē. Pea ʻa e fakamālō ki he kau fakafofonga kotoa pē mei muli, kuo nau meʻa heni koeʻuhi ko e fatongia ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fakatauange mo e ʻOtua ke ne foaki tāpuaki maʻa kimoutolu. Leveleva e malanga, mālō. Let us pray, and I will conduct it in Tonga. Ke tau lotu, pea ʻe fakahoko pē he lea faka-Tonga. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau haka he langi kuo tau, pea māfana homau laumālie ʻi he kātoanga fakafetaʻi, fakahōifua mo tukupā ko eni. ʻOku mau fiefia ʻi hoʻo angalelei ʻo fakaikuna, pea fakaʻatā ke mau aʻu mai ki he tōmui ʻo e feohiʻanga fiefia ni. Ko hono lea pē ia, ʻa ia ʻoku fakafeʻiloaki mai ʻe he ngaahi ngāue fakaʻaliʻali ʻo e kuohili, lolotonga, pea mo e kahaʻu, ʻi he hala fononga ʻo e Kolisi Kuini Sālote, makatuʻunga he taki hao mo malu ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ʻi hoʻo taki mo e takina he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e kātoanga ʻo e senituli mo e ngaahi ouau kotoa pē. Mālō hoʻo tauhi mo hoʻo fakaʻutoʻuta lelei ʻa e ngaahi fatongia kotoa ʻa e kolisi ni, ʻa ia ne mau hūfekina tōmuʻa atu pē. ʻOku mau fakamoʻoni kotoa pē he ʻaho ni, ka ʻi ai ha taha ʻoku nofo ʻi he malumalu ʻo e tauhi mo e tataki ʻa e ʻAfiona, ʻoku nonga hono laumālie. ʻOku kakato ʻene falala ki he ʻAfiona. ʻOku fiefia. ʻOku haofaki ʻene moʻui mei he ngaahi ngahau vevela ʻa hono kau tuli. ʻOku mākona. ʻOku melino ʻene kātoanga. ʻOku feau, pea fakaai mo fakafaingofua ʻene meʻa kotoa. ʻOku ola lelei, pea mafua ʻo tuha mo e kuonga hono ngaahi fatongia kotoa pē. Mau hapai hake ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono, Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou, Houʻeiki Nōpele, Palēmia mo e Puleʻanga, Palesiteni mo e kau faifekau, ʻa e Taʻahine Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, kau fakafofonga muli, Palesiteni Ako, Puleako, mo e kau ako tutuku kotoa pē, ako lolotonga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, he ngaahi fatongia taki ʻoku nau fai maʻa e kakai pea mo e fonua. Mau hili atu ki he ʻEsi Feilaulau ʻa e ʻAfiona, ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē kuo fakaikuna, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakamohe mei ʻulu, ke ke tauhi mo tataki, ke langa ai pē homau tēniti nofoʻanga ʻi taimi, ke iku atu ki ʻitāniti mo e moʻui taʻengata. Ulo mai ho fofonga ke mau moʻui ai, pea ke maʻumaʻuluta ai ʻa e akoʻanga ni ʻi he founga mo e fōtunga ʻo e ʻAfiona. Tauhi mo tataki ai pē kimautolu ke mau ʻotua ʻaki ʻa e ʻAfiona. He kuo ke palōmesi, he ʻikai mahuʻi hoʻo ʻofa mei ho kakai, ʻa kinautolu ʻoku tauhi ki hoʻo folofola. Pea kuo ke fakapapau kiate kimautolu homau fale ʻoku ʻi he taloni ʻo taʻengata. ʻIo, ʻEiki, ʻio, ke mau tukupā ke tauhi hoʻo lao, ke ne fakaleʻo kimautolu ʻia Kalaisi, ka mau tāʻimālie ʻi he ʻofa ʻoku fakatonuhia ʻe he tui mo e kahaʻu ʻemau moʻui. Tuku ā hoʻo ʻofa ke mau tutuku mo ia he ʻaho ko eni, ʻo nonga mo e tokoni ai pē ʻi he tataki mo e tauhi malu ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke tutuku ia mo e feohiʻanga ni, ʻo na hili eni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia ʻa e ouau ʻo e ʻaho ko eni, ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻe he toʻu ako ko e Loumaile 1981-1987. ʻA ia ko e fakaafe fakalāngilangi ko e taʻahine ko ʻEikititilupe Fanetupoʻou Vavaʻu Tuʻivakanō, Hai Komisiona ia ʻa Tonga ki Pilitānia. Pea ʻoku laumālie lelei ʻa e taʻahine ke feʻiloaki pea mo e kau fakafofonga fakatipilōmētika ʻo e ngaahi fonua muli ʻi Tonga ni. Vakai ko ia kiate kinautolu ʻa e toʻu ako ko eni ʻo e Loumaile, ʻAna Mamaʻo Katiloka, pehē foki kia Lavoni Senituli, ʻo maʻa foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko e Sinamā Tapaʻatu, pehē foki kia Faifekau Toketā Lose Halaevalu Koloa, Meleana Kaituʻu Fifita, pea mo kinautolu e toʻu ako ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻi he ʻamanaki ʻoku tau felongoaki lelei, fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fiefia lahi mei he Komisoni Fakamafola Lea Tonga, he fetākinima mo e FM 87.5 mo e Broadcom Broadcasting. ʻOku lava ke fakaaʻu atu ai ki he tapa kehekehe ʻo Tonga. ʻOku maʻu foki ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ki he kautaha ako tutuku, ʻi he fetākinima fakahoko ʻi he fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. Mei he Kolisi ko Kuini Sālote mo e kātoanga ʻo e senituli ʻo e kolisi. Tatau atu he fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. ʻAmanaki pē te tau toe kau fakataha fakataha ʻi he fakahoko fatongia e polokalama ʻo e pōlotu fakafetaʻi ki he efiafi ʻo e ʻaho ni. Tatau atu mo e tuʻa-ʻofa atu mo e kaveinga ʻo e kātoanga fakafetaʻi, fakahōifua mo e tukupā.